Bhuailm ardmhallú a thuirt don Conradh na Gaeilge a tháinig aníos le cioncap seo. An Taoiseach Leo Varadkar Bliain na Gaeilge ag tithe an Rialtas inniu le ócáid omlan na Gaeilge a bhí beag an briste. Ach mar a dúirt sé héin inniu is fear Gaeilge bhriste na béir le cliste. Tugadh ócáid caiigh Bliain na Gaeilge i meas Gaeil na tíre agus imríán go bhfuil dearmad dianta ar na Gaeltachtaí. Rud a Deir ar na Gaeltacht inniu nach ra fíor. Tuigim na deacrachtaí agus tíim na féidireachtaí agus na deisina agus na buntaisí fásta agus ten muintir na Gaeltach crí lárna an teanga agus bhí siad san freagadh an teanga thar na blianta siú a thart. Bailach ó angabétí é nótáil ná trí 8 teanga inniu thuirteach. Is óil dún go bhfuil sé an lista reachtaíochta don bhliain seo thugann. Agus is rud tá mise géileh agus na pobl Gaeilge agus Gaeltachta le fada go mbeadh ach níos láid rán. I meas an nimachtaí a agraí be mórthiúil im lá clia sa Márta, crunithe éagsúla i pléisteir, oidhreacht agus todhchaí na Gaeilge agus chláid crothaíochta go scoileannaí. Mar a trasan í chealla nó Dúirt Aire.